Naimbaga bigatay amin kakabsat, at datayon iti may ka-20 ket upat a Domingo iti kadawyan na tiyempo. Hintay man nga ro danggayan ti panagyaman da Alfredo Herman ken ti pamilyana. Special intention ni Kevin Lloyd Rabon, ni Nel Cabradilla Jr., ni Elizabeth Halyorena ken ti pamilyana. Ti panagkasangay ni Leonida Tamayo, ni Ronaldo Halyorina, pagyaman ni Nati Reyes ken ti pamilyana ken ti panangkarkararag da Santiago Barbado ken ni Filomena Barbado. Ti kararwa da Salinas, Fatima Salinas, Sixto Pilayan, Leticia Halyorina, Florentina Halyorina, Julian Aileen Alejandra Patricia Celedonio, Isabelo Rosalina Melody Shelamy, Dawanito Dumag Pasita Richard June, Irna Marixa Hazel kani Baby Angel, sa Ernesto Carmelita Edgardo Angelito Alejandro Florentina Rogelio, Mamerto Consuelo Fernando Gloria Felipe Felina Paula Eufemio Oscar Emilio, Icararwa da Pedro Barbado Cristina Rolando Ninita Alberto Mario Ernesto Brian JP Carlejo Jade Camel Barbado Kenny Eileen. Magdayaw ti Apo. Kakabsat intay rugyanan da iti na santo na misa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo nga Kristo, ken ti ayat ti Diyos nga matayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat, ada tayon ti may ka-20 ket upat a Domingo ti kadawyan na tiyempo, ket ti liturhiya tayo, ken dagiti may basa na isentro iti pammakawan ken panangaasi. Ti Dios manangaasi, ti Dios sisasagana nga mamakawan kadagiti basbasol tayo. Daytoy met karod ti awis ti Dios kada tayo. Ngagbalin tayo met a manangaasi ken mamakawan akas ken kuana. Iti daytoy nga rod nga misa intay dumawat ti nananay nga grasya. Tapno iti kasta maibiyag tayo. Daytoy nga awis ti pammakawan ken panangaasi. Intay nga rod bigbigen dagiti basbasol tayo. Dagiti nagbiddutan tayo, dagiti nagkurkurangan tayo ti Dios, ket dumawat tayo ti asi ken pammakawan na. Ket kun natay amin, agkonfesarak iti Dios sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa waramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso nga agpakpakaasya ken Santa Maria nga agnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angeles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma ti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kuma ti manakabali na Dios. Ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo ti biag nga agnanayon. Kristo ka asyanak, pakawanen nakat, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika po, mga asika, mga asika, mga asika po, mga asika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pangrugma bandaka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios.
man nakabali namin, ket sika na Hesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararawi. Sika si tutugaw, iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksikaw, o Apo, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinarswam, ket iturayam dagiti amin nga adda, kasyan nakam kadi, ket ipariknam kadakam iti pamakawan mo. Tapnog serbikam ken ka iti amin na puso mi. Dayti dawaten mi gapu ken Kristo nga pumi iso makipagbiag, ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Di may basa na adaw ti libro ni Sirach. Makarimon ti pungtod ken tinalaka a panagpungtod. Ngem kadawyan laeng dagitoy kadagiti managbasol. Ammo ti Apo ti basol ti tunggal tao. Ket no agbalas ka, balsan na kamet ti Apo. Ngem no pakawanem tao a nagbasol ken ka, pakawanen na kamet ti Dios no agkararag ka ken kuan. Di mo namnamaen apakawanen na ka ti Apo. Idinto nga at dapay laing guram iti padam a tao. May saka a managbasol. Ket no di mo pakawanen ti padam a tao, awan karbingam nga agkararag, apakawanen ti Apo dagiti basol. No di mo iwaksi ti pungtot mo, awan namnamang apakawanen na ka, may saka laeng a tao. Laglagipem amatay kanto iti kamaudyanan na. Ket agrupsan to ti bangkay mo. Ngarud, ikatem ti pungtot mo ket tumpalem dagiti bilin ti Apo. Dagiti bilin nga adda iti tulag ti kangatuan amin. Imbes a masaer ka, iti biddot ti padam a tao, pakawanen umaket di. Ti sao ti Apo. Manangayat ken manangaasi ti Apo, ti Dios na anus ket di agbaliw ti ayat na.
U kararwak, idaydayaw mo ti Apo, amin nga adda kanyak. Idaydayaw yu tinasantuan anagan na. U kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Pakawanan na ti amin abasol ko, ket paimbagem ti amin asakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonanak iti ayat ken asi. Ken manangaasi ti Dios. Saan akanayon amang babalaw, saan met nga agnanayon ti pungtot na. Di na tay dusaen, tas mayan natop iti basol tayo. Di na tay met balsen, tas mayan nurot iti labsing tayo. Kas iti kangato ti langit, manipod dito'y daga. Kasta kadakkel ti ayat na, kadag iti agbuteng ken kuana. Kas ti panangadayo ti laod ken daya, kasta met ti panangiyadayo na kadag iti basbasol tayo. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan kadatayo ti agbyag a maipaay iti bagi na laeng. Awan met kadatayo ti matay a maipaay iti bagi na laeng. No agbyag tayo a maipaay ti Apo. Ket no matay tayo a maipaay ti Apo. Ngarud, agbyag man wenno matay tayo, kukwa na tayo ti Apo. Natay ken nagungar ni Kristo tapno isu ti Apo dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Dios. Agsao ka, O Apo, dumdunggik to'y adipen mo, adaken ka, dagiti sao ama ka, itetiyang nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sao ama ka, itetiyang nanayon na biyag. Ti Apo da kuma kada kayo. Kasta ko mamit, ken ka? Dahito sa maganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, O Apo. Napan ni Pedro ken Jesus ket sinaludsod na, Apo, maminano ngagbasol kanyak ni kabsat ko ket pakawanek paylae? Mamimpito? Saan lang ang mamimpito no di ket mamimpito pulo apito kinanan ni Jesus. Dati pagarian ti langit mayari iti maysa nga ari akayat na ti makikwenta kadag iti adipen na. Idi mangrugi ang makikwenta inyegda ken kuana ti maysa nga adipen ang nakautang iti 1,000 a pisos. Awan ti umunay a pagbayad na. Tapno makabayad imbilin ti among na amailako akas tagabo. Agraman ti asawa na anak na ken amin na sanikwana. Nagparintumeng ti adipen iti sangwanan ti among na ket nagpakpakaasi. Anusan na kadi kinunana, tabayadak to amin nga utang ko. Nasyan ti among iti adipen ket pinakawan na ti utang na sana pinagawid. Rimwar ti adipen, nasarakan na ti pada ng adipen, ang nakautang ken kuana iti sangagasot a pisos. Tiniliw na, sana binekkel. Bayadam ti utang mon, kinunana. Nagparintumeng tinakautang ket nagpakpakaasi ken kuana, anusan na kadi dagbayad ak tumet lae. Di na pinatgan ti dawat ti pada ng adipen.
Pinaybalod na ket di aging mabayadan nati utang na. Nagladingit dagiti pada na nga adipen iti makita da, tinapasamak ket impakamuda iti among na. Ngarod, pinayaban ti among ti adipen, ket kinunana nagdakes ka ket din nga adipen. Pinakawan ko ti aming nga utang mo, agsipod na nagpagpakaasi ka. Kinasyamet ko ma, ti padam nga adipen, akas iti panangaasi ken ka. Iti napalalo apungtot ti among, pinaybalod na ti adipen, tapno madusa aging ka mabayadan na ti amin nga utang na. Kalpasan na kinunan ni Jesus, kastanto ti aramiden ni amak sa dilangit, iti tunggal may sakada kayo, no iti puso yo, diyo pakawanen, ti kabsat yo. Kakabsat Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Imbag na bigat kada tayo amin Apo, good morning. Mamok mamet ti bagi kapo, first time kog misa ditoy. Siya kapot ni Father Manuel Jason Rahil from the Diocese of San Fernando, La Union. Sana nga taga Nueva Segovia po. Ngem na-assign nak ditoy ICST Seminary. Kakasmet lang digiti napalabas nga papadi ako nga ng misa ditoy, napalabas nga Domingo, na kami ket formators apo ditoy ICST Vegan City, Ilocos Sur. Thank you, Apo. Tumanon kayo matapoy jacket, mabaling kayo bumisita di seminaryo since we are celebrating the 200 years of priestly formation. 200 years of priestly formation. Adu, jamo Apo. Adu nga pa di Apo ket dito'y Nueva Segovia, dito'y Northern Luzon, ket graduate iti ICST. May sakpay di Apo, alumno saktat lang, jaya man nag-graduate ICST Seminary. Tagalaon nyo nakapungam ni DJ kami nga dimakkel ngem ni tatang ko taga Santa Cruz. So nasidek ti iriknak matapo ti iling nga Santa Cruz ta. Iduping kami no bakasyon, no summer, mapang kami jay Besalan. Taga Besalan ni tatang ko. Hindi na tayo mat ni ilulongkon. So kaslag ang kami nga every year nga bumisbisitan. Ito'y idinamon nga ron di kiti kasinsin ko Apo ket ngandito ya ket may damit na kimisa ta di likod. Imiliw damat kanya. Kapay kami nga nakikitan. So nga nagsayat met apot nadamag ta. Ang kupay na ipadamag. Ang kupay na ipadamag. Yung kita nyo natamot yung social media Apo niya. Napaspas-pas pa yung chismis. Mamo na maamin. Dani kastoy tayo. So, thank you. Kadagiti kasinsin ko nga to'y. Well, wagat naklatan na po nga Father Manny. Nalaka nga kabisatwen. Tanong nalipatan nyo, sino ginang misa kanya tayo din na panadomingo? Lagi pa nyo latan ni pambansang kamao, Manny Pacquiao. Yeah. So, Father Manny Apo. Manny. Ngaman nyo nga lalaan di Pacquiao Apo niya. At gamit digiti ubing imbagakit. Kapag nakalimutan nyo yung pangalan ko, no? Alalahanin nyo na lang si Pacquiao, Manny Pacquiao. Idi sumunong Domingo nga napanak, dagiti ubing ko nada kanya, Father Pacquiao. Ang Pacquiao nagang ko, di Manny lang ti alain nyo. Yeah. So Father Manny, tamok nga nababat ng dagiti Manny. Yeah. Manny Villar, Manny Pangilinan, Manny Pacquiao. Kaya dagiti pulsayo napnapnuan ti Manny. Yung siyaks na ti Manny nga awanan. Awanan Manny. Well, kakabsat ita 24th Sunday of Ordinary Time. Tatanga Domingo, akas konak na isentro, iti pamakawan ken asi. Awisan na tayo nga ron ni Apo Jesus itanga Domingo, nga kitaan tayo dahi tingagalad.
Akas may nga Kristiyano, masursurwan tayo, amok nga masursurwan tayo meten, mapaunag pa'y kuma. Iti, dahiti nga galad, ngagbalin tayo kumamet nga manangaasi, si sasagana nga mamakawan. Kahit kada tayo nga Pilipino, kahit natural, normal met lang kanya tayo dito, atamet di jay natural nga nalaka tayo met nga mamakawan. Ya. No kumati katinnulag mo, Pilipino tayo nga rod niya, at tinulag kayo ti alas 8, si Mangpet alas 9, ket ko na ay friend, I'm sorry, tana traffic. Nyati ko na tayo, okay laeng. Ya. Di pa nang isawang tayo nga, okay laeng, itirik na, napakawan mo. Ya. Aumpay mo siguro tikas na dialogue yung nga, when I forgive you, ko na mga rod. Ya. Napakawan kan, aan. Sa dumad yung ibaga tayo nga, okay laeng, ket itirik nam, ket tirik nanan, ket tarik na nawet nga napakawan mo isunan. Nalakalaeng. When nuno at natin ang kidag kanyang, ada ng sagit kanyang, nasaktan ka, tumalyaw tuken ka, sorry. I'm sorry. Umisang kamet, okay laeng. Wala tayo. Yung datuma, datoy nga Pilipino, datayo ket na ito black. Ya, no bumangon tayo ko, datayo pa ito sorry. Nag-sorry tayo. Na tayo talaga pinasaktan, na tayo pala nag-sorry. Kaya mo man, ada di likas nga kasi tayo nga, nalaka tayo nga isawang nga, I'm sorry, sorry, sorry. Iti dahito nga level up po, nalaka. Ngayon kas pangarigan, sika nga asawa, kinaduktalam, di asawa mga makikamkamalala, ket imasidag dahi talakay mo, ket ibaga na, bakit? I'm sorry. Nya nga ti bagam, okay lang lakay. Kanam nga rod. Pamidwa ampay next week at kita kayong tumanen. Okay lang. Nya, narigat sa bali nga pagpapatangan da ito yan, no kasjay. When no, ti karubam inchismis da ka, ay, di kastoy, ado kwarta na, tadat ti sugar daddy na. Adamang mangted ken kwa na nga foreigner. Nga paiso, dinadael dakan, dagiti karuba mon, na perdi tinagan mo kadakwadan. Tapos, di jay nang ichismis, nang marites, imasidek ken ka, santo ko na ay, sorry, friend, mistake gayam. Ang kayo nga si Katijay, di may sa kayo nga karupa tayo di jay. Si Kamet din, I'm sorry. Kung nga rod, okay laeng. Ito yung nalaka nga mamakawan. Baka no agawid ko na, kung tupay lang, ay, may tublak ko tarupam ko matiumun na. Ilunod tayo pa'y. Nagrigat ti mamakawan niya. No sa bali ti pagpapatanganin. No sakit, no nasakit launay kada tayo, no ti baso ti tao kada tayo, ket nadagsen, ket nasakit launay. Siguro saan tayo nga may baga adagos, saan nga nalaka nga may baga, daytoy okay laeng, napakawan kan. Makapungtot tayo, makagura tayo, makarurud tayo, tamanhid tayo metlaengan amin metlangan aramidan kada tayo nga dakes ket okay lang ko na. Makapungtot, makarurot, makagura, saan na nalaka. Takas tao tayo lang nga po, damit ni marit na tayo. Siguro parte na laeng akas tao, iso da ito'y adati proseso na nga mangagas iti sakit tinakem. Makapungtot, makarurod, makagura tayo tiday nga tao nga nakaramid ka tayo tiday. Stop no, ipakitam ken kuan nga saan na nasayati tayo naramid mo kanya. Saan nga naimbag?
Nasakit tirik na, dahil nga inaramid mo, nga dakes. Kahit mo nga ipariknam ken kwa na, nga nag-mistake so na nagkamali. Kahit mo nga isuro nga dahil nga aramid na kahit saan nga nasayaan. Dakes dahil nga inaramid mo kanya. Dahil ito'y kakabsat yaw awagan tayo nga proseso. At dati proseso na. Ngem, at dantumet ti oras nga dawaten ti Diyos. Iti panangibeleng tayo ti gurang-gura. Damet ti oras ken tiyempon to nga dawaten ti Diyos ken ka nga pakawanemon dahil nga kabsat mo nga nakaaramid ti basol ken dakes ken ka. Isungarod ko na ni Pedro nga sinaludsod na ni Apo Jesus, Apo mamin ano nga pakawanek ni kabsat ko. Kanayon metten nga makabasol kanyak ti kabsat ko mamimpito kunana sinaludsod na. Anya ti sungbat ni Apo Jesus, saan? Udiket mamimpito pulo apito. Ti pamakawan Apo awan ti limit na. Udiket ti pamakawan masapol nga unlimited. Di ba nausap tatapo di kaya isang gyupsal? Yeah. Unlimited. Yeah. Ore makasarsarwata yung sigilat ta. Sulitan tayo dito 300 pesos. Ore agsakit ti batok tayo ta high blood na kakaluto di jay kwan. Sige. Patay tayo lang tamad din. Imasal tayo. Samgyupsal 300. Unlimited na uso dagit unlimited. Kasi met kanya tayo kuma. Di pamakawan masapul na unlimited. Tapaya, awan gamin ti perfecto nga tao. At danto dagiti makapulapol tayo, di pamilya tayo, kapsat tayo, gayem tayo, at danto dagiti pagkamalyanda, at danto dagiti pagkurangan da, at danto dagiti pagliwayan tayo met. Isungarod nga ko na ni Apo Jesus, ipamakawan masapol nga unlimited agnanayon. Tadanto ti oras nga makaramid ken katidakes, sisasagana tayo kuma mamakawan. Yeah. Ket dahiti kumati masursuro tayo. Di mamakawan ken manangaasi. Tako na di may isang nga doktor kanya, forgiveness, doktor tayo ito'y Apo forgiveness makes us healthy. Kuna na, amuyo, father, kuna di doktor, may isang nga dakkel nga factor ti cause ti sakit ti tao tatta, umuna, makan. Kolesterol, nalaing tayo nga ag milk tea, nangato ti sugar, lechon, cholesterol, high fats. Yeah. Ngem ti may kadwa kano Apo nga cause ti sakit ti tao ket amuyo siguron stress. Stress Apo. Emotional stress. Dakkel ti tsansa nga agsakit tayo. Dakkel ti tsansa nga agsakit tayo no adda dijay sakit tinakem. Adda dijay gurang-guram ti padaw nga tao. Amuya po, may istoryak man lang na ito eh. Adda dijay may isang pinulutak in anointing of the sick mapandibalay. Nakigtutak ta dijay bakit nga agpa-anoint when dijay anoint tarak. Sungatan nakmatan ti dakes nga sao. Nam kuna na amuyo na po na dijay. Nam, siya iktutak, pagsasawan na mo dakis, paano mo mamulot. Ay, pasensya na po, imay di yan na. Apo, day talang gaminan di maisawang na. Nam. Pero di panunot na, di kahit nakasawan ka, good morning, Father. Pero di mairwar na, nam. Sinaludsod ko, apay. Apo, di karuba mi pinukan na di kayo ket na itumba ijay
alad mi, ket ti pungtot nan dagos na nga pinagsasauan, ingkana na atake na stroke, na ospital, iti agawitan di langin, ti nagbati, nga sa una, ta di ti last word now, nam, kuna nakano, ingkana na atake, intaray na ospital. Yung nagsayat kayong di sa una, Apo, good morning ko na nagayang, pero di maisawang nam. La Apo, lukas na teramidan tayo gurang-gurang tayo ang muno niyan to. Mapasama kanya tayo. Ya, so nga, nadadagiti pungtot sakit tinakim tayo, nakabaybayagin, ya, masursurwan tayo kumati mamakawan. Ya, manangaasi, tipungtot ken gura ket kasdamet agas, at the expiration date na. Amoy iti agas ako, no expired din, mabalin nga saan nga makaagasen. Ti agas no expired din, yama po no sino digiti doctors nito. Sa bagay no 1 month, 2 months, mabalin pa ilang kano, pero at nanto ti time na nga makasabidong dayta nga agas. Tas jaymet ti pungtot ken gura, no nabaybayag dita puso mo, 10 years na mo pa'y napakawan daytang kapsat mo, ket saan nga nasayaat, makasabidungen, di biyag tayo. Baka isupay ti kos, ti sakit tayo. Ya. Kos nga maatake tayo, sapay lang kumasaan. May stroke tayo. Karon kakapsat ti panangitultuloy, ti misa, tayo ti mantin tayo masursurwan. Tayo ti awis ni Apo Jesus itatak. Tapno iti kasta, ti grasya, sumbrek iti puso tayo, ti grasya, sumbrek iti biyag tayo, masapol nga ibeleng tayo pa'y. Nagiti gura, pungtot, sakit tinakin, tapno iti kasta, nan anayas, ti panagserek, ti grasya, ti asi, ayat, kapya, ti Diyos, kada tayo. Isungarog nga kunana, iti maudi, kastantumet ti aramiden ni amak sa dilangit, itunggal may sakata kayo, no iti puso yo, di yo pakawanen ti kapsat yo. Kaya nasa uwan na kapsat, ang asumbrek, iti grasya ni Apo Diyos. Malagip ko di lelang mi, di apong bakit mi nga kunana, saan nga sumbrek ti grasya, no ti agkakabalay, aga-apa. Di alat ti malagip ko. At the end of the day, masapol nga pipinakawan tayo, tamay may sa tayo nga pamilya, iti arban ti Diyos. Karod kakapsat, ti panangitultuloy tayo ti ina, santo na misa, sapay la kuma, sumbrek meti, asi, ayat, ti grasya, ti pamakawan, ti grasya, ti kapya, peace of mind, kada tayo. Masursurwan tayo la kuma, manangaasi, mamakawan. Amen. Tumagdan tayo karon ti ken tayong paduyak-yak ti pamati tayo. Mamatak iti Dios sama manakabalin amin. Na namarsway ti langit ken daga ken kadagiti amin na makita ken hindi makita. Ken iti maymay sa nga Apo na Yesu Kristo. Bugbog tong anak ti Dios, nagtaod ti amay ti sakbay ti amin na tiyempo. Dios sa nagtaod iti Dios, silaw o nagtaod iti silaw. Napaypayso Dios sa nagtaod ti napaypayso Dios. Nayanak sana na paraswa. Dios sa kasmet laing iti ama, ket gapuken kwa na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo tattaw, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, ket nangalay ti baginay ti tiyan na Virhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamit na nailansay ti krus, gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutok ket naitanem, nagungar ti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket sa tugaw ti makanawan ti ama, umay tumanen si didiyag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamadiak met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmang ted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas.
Mamatiak mit iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa buniyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnawayag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ama na ilangitan, si katigubayan ti kaasi, dawaten mi ngarod nga ited mo, ti grasyam kada kami tapno masursuro mi, ti mangpakawan, kadigiti nakabasol kada kami. Ket mabigbig mi met, ti kinaman nagbasol mi. Iti tunggal panggep ko na tayo, apo, ti mudem kad, ti dawat mi. Apo timudem kad ti dawat mi. Para kadagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno itultuloy dati agbalin nga instrumento, ti kapya iti na Kristyanuan agimong tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno si pupudno da nga agserbi a mangiyawat ti kapya ken nalinteg a panagbiag, iti amin a iturayanda, tapno maragpat panagduras ti pagilian tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. Para kadagiti kakabsat tayo a maitugtuggod gapu iti kinaawan asi dagiti padatay a tao, tapno ti Apo Dios ti agbalin a sariked ket saanda a maupupay a sumango ti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. Para kadagiti pagilian nga aggugubat, tapno mabigbig ken maamiris da ti kinapatek ti biag, ken masursuro da arisuten dagiti parikot da babaen tinasayaat, ken nainkapyaan awagas. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. Para iti daytoy agimong tayo, tapno da tayo anakangeg ti mensahe ti Dios, agbalin tayo a pagtuladan iti biag anapnuan ti panagpipinakawan. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. Para kadagiti kakabsat tayo a pimusayen, mapakawan kuman dagiti basbasol da, ket maikameng damet den iti sidong ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo timudem kad ti dawat mi. O Apo mi a Diyos, na indaklan ti panagayat mo kada kami, nganak mo, timudem dagiti panaguunloy mi. Pagbalin na nakam manakaawat, ket ipay mi ti kapya iti gimong mi. Dawaten mi dagitoy, gapo ken Kristo, nganak mo, ken Apo mi. Amen. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka, denggem kadapo, araraw mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka, denggem kadapo, araraw
Diyos Apo, ti Santa Misa, idaton miken ka, denggem kadapo, araraw miken ka, ti Santa Misa, idaton miken ka, denggem kadapo, araraw miken ka. Kung mararag tayo kakabsat tapno day, ito'y daton tayo makayayo ti Diyos, sama manaakabalin amin. Tiya po awaton ako maday ito'y daton, kada kita imam, ket may paya pa kay dedeyawan, ken pa gloriaan tinagana, ken kastamet ti pagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo timudem kada si ayat dagiti karkararagmi, ket awatem dagiti nga daton mi, iti kasta ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami, agbanag kumaapakay sa lakanan, dagiti amin at tattao. Dayti dawaten mi gapo ken Kristo nga pumi. Amen. Ti Apo adda kada kayo, Kasta kumamit ken ka, tag-ayo dagita puso yo, adadan sa tagay ti Apo, agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. may karikit rumbeng, Pudno na yamay kariket trumbeng, anong miket pakay sa lakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo kendi so agyaman kam ken kaapo na santuan nga ma, man nakabalin kitag nanayo na Diyos, tabigbigan mi, ti pakaytanukan ta gloryam, asika a Diyos adi matay, saranayem ti tao anay kariya matay, tay dinaripkanen ti langit ti managbasol tao, impay mo ti panangisalakan mo, babaen tinasantuan nga kinatao ni Apumi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ersiro dagiti angheles isuda nga graragsak nga agnanayon di tasaklang mo. Ket dawaten mi tay palubos mo kuma tay timpuyog mi met nakurapay at timek mi ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawan. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinaga ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abig ka kinasanto ket si katigubwayan ti amin na kinasanto dawaten mi ngarud nga ipay mo tay espiritu mamang pasanto kadigitoy daton tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami habagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isidi sakbayawat na si ayat ti bagina tapno agtutok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket man kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagik iso mayawat to, amay paay kada kayo.
Kastamit akalpasan day di pa ng rabiida ng alay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted ka digiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Dadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iswa may boyat to may pay kada kayo ken kadigiti amin at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramiden nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarami ti ipapatay mo, o Apo, aging gaiti iyaay mo. Iti ngarod pa ning ilaglagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan, agyaman kam ken ka. Tempay mo may kari kami nga da dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiranod ti bagi kendaran ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem ka dapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti etna na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kandigiti amin a papadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog a sinanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem ka di iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo, taypay mo met takaasim kada kami. Haramidem ko mamay karikam amin tegnanay na biyag, ket makiranod kam to, ken nigasata na Berhen Maria ngay nati Dios. Kadwa ni nagasat nga useng esposo na, kadigiti nagasat nga apostoles, ken kadigiti amin na sa santos, isuda nakapudnoan nagserbi ken kaditi daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok, ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Jesucristo, nganak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy miken ka man nakabalin nga ma, ti amin na dayo ken gloria, ti agnanayon nga awaning gana. Amen. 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 Datayo na balakadan kadigiti makaisalakan na pamagbaga ken naadalan kadigiti na Diyosan na panursuro tordan tayo ti agkuna. Umami nada sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, unting kuma, di pagaryam, matungpal kuma, tinakim mo, dito'y daga, akasa dilangit. Idem kadakam, ti aldaw dito'y, ti kanen mi
patinayon nga aldaw, pakawan emet, ti basul mi akas met, pamakawan mi ti basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamet, baybayan ngaw manugot ti sulisok di salakan nakam ketiti dakis. Dawaten mi ken kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panagururay mi. Iti kinagasat anamnamain mi ken ti yaay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na dito agsarday. Wapo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, tited ko kada kayo. San kadagiti basbasol mi, timingmingam, no di ket ti pamati ti glasyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipay mo kada siya ken kuana ti kapya, ken panagkaykaysa. Sikang agbiag ken nagari tagnanayon nga waninggana, ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga dakada kayo. Ipay tayo nga ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you kada kayo, amin na po. Kordero ti Diyos amang iikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang iikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban, iti padayana. Apo, Ujak may karing, o may kakanyak, may timay sa may timay so sa mapahimbagtom di ka raw.
Bagiken dara ni Kristo asalakan inkam awaten asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan inkam magunod kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda to daraken bagi isungaron tinkam awaten pigsaya kentalingen magikindara ni Kristo asalakan inkam mawaten asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan inkam magunod kapyat sa ngalubungan nadaega saklang mo inkam umaside naide pasilaw tibiyag inkam isegen tuy si bubukil labiyag en kaitalen rigat ken lulwa inkam paepen bagiken dara ni Kristo asalakan inkam mawaten asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan
kamaguno kapiat sa ngalubungan tunguken panag-ibig inka iburay tapno kararwa biagmi agtalinay ketintun madanon oras nga ipupusay alaen nakamamo tanatalged nga sibay Kumararag tayo. Apoy nawat mi, ti bagi kendara, ti anak mo, ipay mo kadit, ti grasya na, samayen na ti bagi ken kararwami, iti kasta ti bileg na, ti mangiturong, iti panagbiag mi, asaan ket iti kinalapit mi. Kapuken Kristo, nga po mi. Amen. Amen. Awang announcement. Ti apod ako kada kayo, Sa kumamit kin. ket bendisyonan na kay kuma, ti manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa, in kayon ti kapya, ken ayat ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakapsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw tinaglabas kaniyak, ngimday tuyen, timangted pudno aragsak. Biyag ko na palabas balbali, wakita tulong iti Diyos nam namaekida. Itan ti panangipaki, takayat ko padak, at tao ken Diyos ko.